oro press conference ringmani kok bothoma wngkha abo se. Je phainai 21st February i salmari International Mother Tongue Day Kokborok bai khai hayung kwrwngwi mani kokni sal. Hwnkhe o salni background wngkha abo Bangladesh liberation ni. O jaga swkang tabuk Purbo Pakistan tongmani. O jaga jephru Pakistan, Urdu, oro to Purbo Pakistan joto kok sanai to, kok wanjwi sanai Bangla basi, Bangla kok sanai borok. Bongni saka jephru nini Urdu phinklai rikha, hingkai buphuru obono kebengwi borok choba khlai laikha. Hingke choba khlaiwi borok kwbangma thwikha. Hingke o sal 21 February o patimung. Hingke obono obo ulo United Nation ba UNESCO obono Mother Tongue Day hinwi saklaikha. Aphuru simi bisi brum brum no obono palai phailaio, taklai bo hayung kwrwngwi palaijaknai, India o palaijaknai, chini Tripura haste o palaijaknai. Hingke abo khe tamo mani kokni sal. Hingke chwng Kokborok Commission uansukha, chwng bono teisa juda khai palainani. Hingke oboni background tamo? Tamni bagwi chwng juda khai palaina? Tamni hinkhai joto saimano je Kokborok kaisa kwcham kuk, kaisa kok. Abo 3000 before Christ, Jisu achom swkangni simi chini kokni existence, Kokborokni existence tongo, Tibeto-Burman group ni kaisa kok. Jora kaisa obo noyungmani kok tongmani, court language. Obo simiya lingua franca, lingua franca wng mane obono mwtang oboni meaning kokma wngkha Kokborok sanairok tei jeni mani kok Kokborok ya. Hingke chini romdi Halam tongo, Mog tongo, Kaipeng, Molsom twi tongo. Borok tei khukni kok, ei Chakmarok tongo, bongni kok, bongni mani kok tei juda. Hinphano o jora rogo lingua franca mane je joto saimano, romwi mano, salai mano, o lingua kok tongmani wngkha Kokborok. Obo 14th century o chini Bubagra Dharma Manikya ni somoio Sukreswar Baneswar hinwi Kumui Bamon no bo nangkha. Ang khe bara khe sana kok bo nang ya. Oboni swkang kisa laikma khe sana tongo je ei chini Kharchi mwtai, Kharchi mwtai, abo kwcham mwtai, abo nini pre-Hindu, Hinduism achaimani swkang simi se abo tongmani. Chini borok rok omono mwtai rilai tonglaio, tabukbo rilai tonglaio. Hingke o Kharchini mwtai ni bumung to Kokborok se wngna nango. O somoio kok wanjwi achaimani bosong kha bo. Hardly 1300, 1000, sai, bisi sai san sile kwbang. Hingke oboni swkang se o mwtai ni bumung ba bahai kok wanjwi wngma, joto Kokborok bumung tongma tongo, tongo bumung rok. Hingke o Kharchi mwtai ni je ochai okra, abono chontai. Borok kusungni kusung chini bubagra ni laibumano borok swilai phailaio. Chini swithai bai, o som jora chini swithai bo tongmani. Hingke o 14th century o Sukreswar Baneswar Bamon khnai hwnwi phaiwi bubagrano brainwash khlaiwi, borokno Arjo bongso, Arjo ni simi se borok phailaio, Chondro bongso tamo khlaina hwnwi borok rajano, rajani brainwash khlaiwi, tamni khe borok o tamo ma khlainai, nwng proman khlai khe tamo ma khlainai, nini laibumano ma philnai ble. Hingke Kokborokni simi obo borok Sanskrit bai Bangla o philkha. O somoi kwbangma tei mwtai, mwtairokni bumungrok, nini Kharchi mwtaini mwtairokni bumungrok joto swlaijak baikha, chini bubagrani bumungrok swlaijak baikha. Jeno swlai maikha obo tongrwkha, Jujarupha, Hamtorpha, obo tei kwbangma chini bo kaini bumung rok bakhe swlaijak, phiya kwbangno borok je manphin rok swlailaikha. Hinkhe o je ophuru simi no Kokborok no bo noi wngmani simi kairingjakha. Hinkhe Kokborok ni jaga tongkha nini Kokwanjwi tei Seski. Se osong rajbhasha, Kokborok khai rajbhasha tongmani age. Noyungni kok, noyungmani kok tongmani, code language tongmani. Khe aphuru simi chini Kokborok, Kokborokni hamsamung, chamung, joto kisu, bubagrani ruwai manmung, joto kisu obo kwmakha. Saboni bagwi hinkhe o Bamon Kunui ni bagwi. Hingke tabuk bo bo thakya kho. Tabuk khe teibo kotor khlaiwi, tei kirma khlai chini Kokborok kwmaruk, kwmaruk. Tini nwng uansuk naidi. Obo twi kaisa kamini bumung phano je srai srai chini Kokborok bai chwng yasik lai kheno. Oro sai sai kami tongo Tripura, Tripura o. ADC elaka phano hindi, tamo hindi, twima, twisa, hapung, hatai, joto bumung swlaijagwi kha. Nini Kormotini bumung, Gumotini bumung tamo tongmani Kormoti. Nini Khowaini bumung Kosomti, nini chwng chini okra chakra, nini chuchu achu songni khubo chwng khwnarwi phailaio. Hingkai joto sakno Howrah, Howrah ni bumung to Howrah tongmani bwle, Saidra. Borok phai mano, nok tangwi tong mano, oro ha ta phai mano. To laibono borok swlai maya. Bumung rokno swlai maya. Hingke obo belai khlai je, kintu chwng obono twi chwng conscious ya, chini hukumu mukumu twiwi, chini koklamno twiwi, chini mari kokno twiwi chwng conscious ya. Chini bumung rok tabuk ang ei ani bumung Bijoy, tei chini tangphani bumung, Kokborok Commission tangphani bumung kha Binoy. Hingke oro jotono khaklai, jotono bumung kok wanjwi pharjak. Hingke bumung, bumung bai se borokni sinimari wngo. Nwng khoroksa Mizo rok bumung rwnai mani Chungthang Chunga. Bumung sai mano bo je khoroksa Mizo. Puija ang sakai, ang ani bumungno sakai, nwng sakha ani bumungno Bijoy hinwi sa do. Bijoy sakai nini nwng wansa de, Tiprasa de, na tamo romwi maya thango. Hingke bumung onek kisu chwng chini bumung rokno chwng Kokborok bai phalai lai liya, chwng pok lai kha. Abo hoito tike kisa chwng tehe chini jal jani bwsa bwtwino obono kaibo nai. Ei nini je Subraikhung, ei nini, ta hin bono, Unakoti, soi bumung kha Subraikhung. Obo nini je soi bumung samani, obo bumung kha Chakrakma. Ai chini Kokborokni joto kisu se borok swlai tonglai jagani bumung, ani kamini bumung Marandi, obo to Maharani, nini twisa, twisa kwthwi, twisa kwran khai Suknasori, nini Thaiplok twisa, hingke omono khai nini Chalta, Chalta Sora rok, Chalta Bari rok hai bumung khai joto swlaiwi. Hingke tabuk obo simi ya, oro simi thangwi tongliya. Hani bumung swlaimani, kamini bumung swlaimani, twima twisani bumung swlaimani, oro simi thangwi tongliya. Tabuk khai chini kok rogo se turuk turuk khai kok buini kok rok habwi tongkha. Chwng tini srai srai khe Kokborok salai maya. Chwng kok salai khai at least 30 to 40% kok wanjwi tamo 40 se kwbang no. Hingke sle chini kerong ni bechogo tongnai rok, kerong kurung ni bichang rajniti tongnai rok, politics o tongnai rok, borok mung khnai, bwkhari khnai di, borok jehetu kok darugo, bwkhari khnai di. Kai bwswk kok wanjwi borok thepa tei kai bwswk borok bwkha, chini srai srai Kokborok kok thepa. Around 50 to 60% borok kok wanjwi thepa. Hingke obo twi khaino, jemon chini tabuk naidok, belai khai tini, belai khai chwng chini Kokborok kwmai tongo. Obo tini chini Kokborok ya. Sob chini Kokborok ya. Kwmai tongkha. Nam, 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 emni dabura, achu, chuchu, sai sai kok. Obo joto turuk turuk khai chini swlai tongo. Hingke obo simi ya. Kok wanjwi no yang yang khlaiwi chwng Kokborok tam khlai chalok, gothok, chalok, driving khlaimani, abono chalok, chalai, chalano chwng chalok wngkha, gothoni simi gothok wngkha, pakok, ni, kok phiyok ni salai, kok phiyok, kok kiphilmani, kwrwi bai chini Kokborok, chwng borok, chwng salaiya. Hingke tei nwng naidi, tabuk kakai, muhan, puhan, tohan, kakai hin tongo, han, muihan, chwng sasra ta mangso, mangso. Hingke obo twi khlai tini turuk turuk khai chini Kokborokni je soi sinimari rok, obo kwmai tongwk tongwk, kwmai tongwk. Tini 30, 40%, after 10 years, obo 50, Phai tei 60%, 70% Kokborok kwmai thangnai bwle. Hwnkhe chini kwbangma North East o nung naidi. Ei, yang phijing nini Mech Kachari, Mech Kachari, Sonowal Kachari, abotwi kwbangma borokni koklam, Rajbongsi rokni kokrok, Chutia rokni kokrok kwmai tongo. Hwnkhe chwngbo obotwi khe chwng tangkhai chini bo kwmanai. Ei, chwng aboni bagwino chini Kokborok o chini rang kok phaidi biyal kwrwi, rangchak chini biyal kwrwi, chwng million lekhai mano, chwng sani thamuri ba chu chiki char chwng sa salai, char chuki chi chwng sa salai liya. Chwng ek dui tin hwnwi. Obo belai chini tongo, chini joto tongo, kwrwi khe kaisa kok chwng soroknani. Khe tongkhe ta chwng soroknani. Hwnkhe obono chwng Kokborok Hukumu Mission ni simi chwng obono je chwng chini borokni thani, chini dophani thani, abo Tripura haste phano wngthung, nini Bangla hani borok phano wngthung, chini Mizoram tongnai tongo, Assam tongnai tongo, joto thani chwng kaisa buithini je Kokborokno chwng srai srai khlai thaya sapinani jora sokphaikha. Chwng tini obono chwng 21st salsa chini borokno muitu khlai nwng sak tari naidi kisa je Kokborokno chwng srai srai sawi da ma. Nwng salsa sakai, nwng nini bwkha kaisa poito soknai, ang Kokborok sai mano. Hwnkhe abo nini logi wngnai. Hwnkhe obono chwng Kokborok Hukumu Mission no takhai simi, oi je 21st February no, je mani, hayungni mani kok, je palijak tongmani, obono chwng khe chini tam khlai, chini raidwi khlai chwng obono sai sai Kokborok samani sal hwnwi palani takhai simi chwng chini khe, chini obono chwng paina chwng tei khe camping chwng chenglaikha. Hwnkhe tini obo kaisa o campaign ni kaisa part wngkha, tini chwng press conference khlailaimani, chini lukurok thani chwng o kokbo bumna rwmabo. Hwnkhe ang tabuk ani koinai abo chini tangphang borom gwnang Binoy Debbarma, bono kisa kok narwkna. Ang jotono hambai, sawi tongphaikha chini Kasko mission ni. Hwnkhe o salo specifically chwng srai srai Kokborok sama sal hinwi amo chonglaimani. Obo hai chini Hukumu Mission ni tei dal ba dal dok chini tongo program. Aro bisingo Hukumu Mission ni achaima sal, hwnkhe chini je adong rok samung tang tongnai, hwnkhe borok no muitu khlai bo chwng kaisa koklam panda bo khainai. Hwnkhe mamita kaisa chini oro bo kwmai tongkha. Oro mamita sal kaisa chongjak tongo, o salno chwng romwi. Hwnkhe amtwi khlai chini swkango tei kaisa tongo, abo khe kok rwbaini panda, abo khe hapingo swrapsa hinwi bisi brum 23 tarik January o khaio. Oroni bisingo obo hwnkhe srai srai Kokborok salaina sal. Tonglaini bo chwng tabuk jotono Kokborok kokthairok biyal wngjak laio. Baksa khe manya wngo, tak kwtal tongmung chamung bai chini kokthairok joto bedek phano kisa Kokborok sana thangthani khe srai srai khe sai manlaiwi tongo. Bo samung chwng 1993 o Hukumu Mission achaiwi takle 33 years samung tang tongo chwng. Hwnkhe obo Hukumu Mission no puila chwng kokthai thumwi, kokthai kwrwi hwnkhe Kokborok terminology swnamwi, hwnkhe tabuksa jora chwng je Kokborok kok rwbai tei Kokborokni je kokmalrok oborok twi samung tang phaio. Hwnkhe obono hwnkhe chwng tabuk norok media house ni jotoni bisingtwi khe chwng obo pisanani bagwi, media house rok bo chwng kwbangma tongo, kokthai kaham kaham swilai tonglaio report khai phuru rogo. Hwnkhe kisa kisa kokthai bo tongo je kokthai rok je swinai rok phatsa maya rok tongo. A jaga chini Hukumu Mission chubanai chwng kisa uansukjak tongo. Media house rok bo kaisa salsa rok discussion koklam salaiwi o kokthai tongo, hwnkhe je swinai bo maya rok wng tongo. Chwng bo amtwi no kwbangma kokthai chini kwrwi wngo. Hwnkhe o srai srai Kokborok salaima sal, chwng salsa chongwi naharmani International je Mother Tongue Day, 21 February o. Bono logi logi tabuk o joto beramo chini Kokborok srai srai khe sanani, amo chwng joto bwkha twi no awai khaimani, joto bisingo conscious khaimani bo manwi rok. Hwnkhe tei kaisa chikon khe manwi wngkha, 1993 o achai 94 no chwng o je Kokborok mung kwrwi wnglaimani, chini bwsano chwng pharkha Kokborok bai. Chini mung bai chini bo phark lang thangkha, abo to chini tei kasto sai paikha. Chwng bui bai kolopjagwi chini kokno chwng aswk confident kwrwi wngthangma bagwi buini kokno se khwnathokjagwi wnglaikha. Tei chwng bijap bo kaisa kairikha, Kokborok ni mung pharjadi wngkhe rwkha. Wngkha tei bijap chikon khe tongo, lwksasa. Ajak kwbangma kokthai tongo. Hwnkhe kokthaino o bijap karimani yagulo chwng tabukno English medium wngthong, Bangla medium wngthong, kamio phano wngthong, kwbangma borok Kokborok mung phalwi. Teibo khwna tongmani wngkha, chwng je kokthai rwui ma karwi bo teibo gothok riwi chini borok rok le kok kwrwng rok le. Hwnkhe uron thaisa, uron thaisa theba aswk khwna tongkha kokthai bai chini cherai rok mung phar tongkha. Bo samungno chwng tangwi tongo. Obono teisa swkangwi thangnani bagwi o srai srai Kokborok sama sal, 21st February chwng chongmani. Hwnkhe bo jagao panda wngnai? O panda khe chwng tabuk o jagano chwng khaina nai tongo. O je tak press club o phano. BJP nogo no. Hwnkhe chini target tongmani joto college, university rogo competition hai khe, hwnkhe taklai khe chwng chikon se khe chengranai, hwnkhe samung kwlwksa phano chwng kisa samung kaham hinwi kha kamani ba, chwng bono kwlwksa khe chengwi ulo khe competition kwbangma level o twlang thangna bagwi chwng uansukgo. Norok tini press meet ni bisingtwi buino phaidi da hinwi sanai na, o salo sochol Kokborok salai di, obo da sanai? Ya, abo khai ei to, oro khai, ei, chini je naharmung khai abo hai se. Taklai chini chwng to chenglaikha, 2026. Hengkai chwng buchima khai, i je, o tei je camping ba panda. All over Tripura o joto rungnogo, chini ADC amchairogo. Even joto nini political party, thungrung bodol, oro palai thung, joto organization no palai thung, jani jani tam se khlai. Hingke chwng khai chwng taklai chikon sa khlai oro chwng palai lainai. Hingke chini kok hwnkhe thung ba Tripura no, bebak Tripura ni chini Kokborok sanai rok. O dino salsa. Buini kok thepai Hindi phano wngthung, English phano wngthung, kok wanjwi phano wngthung, thepai yawi srai srai chini kok bai kok salai di. O kok bo mung tongnai thani. Hingke obo khali chini Kokborok Hukung Mission ya, pura chini Tiprasa dophani kaisa samung kotor. Tani hingke chini Kokborokno chwng je khlai hai wngsaka chwng mwthangwi ma tongnai. Hingke kirimung obo se je kaisa kuchuk kajak kok, teisa tola kwlaijak kok. Gana gani tongkhai, o ta hinbono kok kwrwi diba? Moka no ta monok latia a. Akhe diba? Latia no ta monok asbang monogo. Asbang ta monok buala monogo. Hingkai chwng jate monok jani wngnani. Chwng i hayung saka o. Tai kun kok haino, Bugli kok hai, Bangla kok hai, Hindi hai, tei kok hai, chwng thangwi tongo muchungjak, naithogwi, mwchangwi, tabuk tabuk. Hingke oboni bagwi to haino, bujo haino wngya ble. Chini samo bising chwng ma phunuknai ble. Hingke chini thani se. Nini kok thangwi tongkhe thangwi lam kainwi bai. Kaisa wngkha nini bukhukni bisingtwi, nini khukni bisingtwi. Teisa khe nini swikokni bisingtwi, swimani bisingtwi. Hingke kok khe kaham obo se kaisa tamo, chini je juda juda je Kokborok, Kokrwbai bodol tongo, tabuk Kokborok Commission tongo, Sahitya Sabha wngkha, tabuk kwbangma kwtal kwtal phai tongo, joto kaisa ni, jotono sano je Kokborokno, bakhe chwng saka tisai man, teibo kaham khai tisai man, teibo phuarwi tisai man, tei tabuk teibo nini technology phaikha, AI phaikha, tam phaikha, oborokno samung thai chwng teibo Kokborokno bakhai teibo preserve khai manani, research khai manani, oborok chwng uansuk tonglai. Hingke obo simi ya, chwng teibo salsa to chini, tang phano saka je chwng kaisa workshop khlailainai, media rok bai ta, chwng bakhe phaiklai, tamo romdi, just ang kaisa mungno, jephru chwng to kaisa tabuk, chwng tabuk kaisa dopha khana kha ble na, dopha khana ya, khe daba. Nwng ta suppose nwng tini tamo thangkha, Delhi thangkha, nwng borsi nwng sabo hwn sungkai, Nagaland ni sana ang Naga, Mizoram sana nwng Mizo, ni West Bengal khe ang Bangali sanai, Bugli khe Manipuri sanai, nwng ni tamo sanai. Chwng Debbarma hwnkhe chini ha kwrwi, chini life ma kwrwi, ang Jamatia hinwi sakhe chini ha kwrwi, la ha kwrwi, nwng Kaipeng saibo, chwng kaisa, chwng age chini, utami, Tipra hinwi chwng salai, sinijak family. Chwng Tipra hinwi sa, Tipra ni hani bubagra wngya, laibuma ni bubagra wngya. Hingke chwng tamo nukbai, jephru chwng, abo tamo ang just sanai masa do. Hingke media, hingke jokhon ang baksa nugo, hingke chwng salai, o ko chini Bru dopha rok, o Koloi rok, o Jamatia, chwng hodani bung salai. Hingke chwng sa hingke, chwng oro chini hodani bung sakhe chwng dophani bung se ma sanai. Hingke borok jotono joto Tiprasa bo Debbarma wngthung, Jamatia wngthung, Kaipeng wngthung, Molsom wngthung, Koloi wngthung, Reang wngthung, Tripura.